Gün tenge gündü iyelerin, ebelerin Tatiana Dmitrievna Ivanovanı Ağuğun sahın tolbutunan ididik istinlik ağırdilen oruy aykaltalların anıllar. Bağırıbı deyiqe çegen durubu yanı, doğ bar bağı sanaların barıta tolalları gar. Begini iyiten, üreten, ürekten taharbıkkır mahtanabıt, bilgin dağını siyenler ger, beyiqe sübe ama bola sılcargıttan ürebit. Sübülür iis, uruhoy, kılcargıttargın bırağıma, össü de oğun jollağ oluğu bağırabıt. Taptıbıt, sıllıbıt den edeller oğulara, siyenlere, kergene, kiyitlere oğanına kütüete. Künkübey iyelerin, ebelerin tartta bayağı tıttan törütte Xarasiyske Federatsiya Üyreğiritin tuyguna uçutallar uçutallara belieler pedagogiske üle beterene Fevronia Terentievna Stepanovanı Ağuğun San Tolbutundan istignik ağıddeliler bağa sana bastığın kiniyakan ıllar. 1906 нагы сыллакка Саха Сударственный университетин биолого-географическая факультетин бүтерен, Төрөбүт үйрәмет оскулагар биологынан түрдән сыл огыны үйрәтиге ийтиге үтө субастак түкүлелетин. Кергенин оголорун сиендерин чугаш жонун сылас тапталлары гургуттанан өссө дө угуннук жоллоктук дурубайдык, үйрө көтө сыжаргар багарыбыт. Биехаян биге терек буларгар мактанабыт дийлер. Jukuskaytten egerdeni kıtta kergene oğuluro siyenlere aymak bile jonom. Gündü iyelerin, eyağaste beylağ ebelerin, tomus tuttar ıdık manı kihilerin, tatlılığın joksoğun nehilegin oluqtoğum Albina Alekseyevna Tarbakhovanı, ayıs reger üktemmet algıstağ, settoğun 5 sağın tolbut kere beli gününen suyukta beylere sügürüyen turan uruydullar aykallılar. En ırsızlarga joksoğun nehilegin oskolatıgar matematik uçutalınan taharılahtı külelen, Soğur Respubliketin üreğiritin tuyguna, uçutallar uçutallara, Rossiyskay Federatsiya Opsa üreğtahinin bachottağ ölehite, üreğiri bachottağ beterene, joksoğun nehilegin bachottağ uluqtağı bolbut ürdük setihiler ginen kiyen tuttabıt. Кең билигинен, мудрай толкуйгунан, улуққа күстәк санағынан биеқа үтүй қолыбур болағын. Ақсабат кәмнең, уғарабат тапталың, жоғыннақ сүбән аман ехін истинлік мақтанабыт. Күнді кейбет, аймақ жоның ытықтабылын ылан, білер жоның бейіребілін істен, оғылырың сылас тапталларғар ойындаран, меннеге сенірің мүчәрдерін еңірін, санаң сандардың, үйен уатын ден өтеуіні түстілдер, олаттара, кейіттері. Сеннере. Kanda bu
katın tohbotu Сиригер күндүтүк саныр тапталлах ийелерин эбелерин кос эбелерин үйетин тухары кине механигинен үлелебит чамча бөхөлүгүн бочотто олоктого Галина Алексеевна Пахомованы аксынне бес күнүгер 715 саан толбутунан ититик истинник эгерделилер күн сирин бары керетин үтүтүн сырдыгын сылаанын ыллар Айылғаттан бір ілібіт талаңынан ән мұндыр ілігінен тік біт кергелерін, үйі қайы оңырорың ұқықтарын жону сәргені күру күйерді тұрдыңдар. Күн күрдің сырдық, үй күрдің сылас, ұрас қалланы, ұғын үйені қытанақ дұрубияны бағарабыд. Ағабытының әбітінің бірге олар бұққуд, бейін сылынан өссі төгіл әғарделебі дейлер Галина Алексеевнаға, Чамчаттан кергені Николай Алексеевич, Кыргыттара, Мирнейттен Жукускайттан сиендері, қос сиендері, кейте, күтуеттері, Ленскейттен бары аймақтары. Күнді тапталлақ түріппіттерін, әйеғаз әбелерін, әрелләқ әхелерін, кебәйі бөхөлігін олықтауқтыры Акулина Михайловна онына Роман Николаевич Тереховтары түріпіт күннерінен, онына күхіл көмесі байбаларынан ететік істіңнік үз түрақтыреттен әғірделілдер, әйеғақ таптал, барағай мұқтал тылларын терделілер. Күнді көміз жамытығары сетігіне, кейіл маскұрды қытанақ дұру бұяны, жәген тұруғу, күн сірігер бар-бары үтіңі, керені, жолы сорғыны бағарабыд. Жүгіз жонғыт сыла сығынара, жон сірге тұқта бұла әйгетіне мәлде арғылладын, күйіс күтігер күйіс әптін. Бұ құрдық өрі өре көті, әдірді әрчімгетін ұқты бақ қазылдың. Бігі тұспытығар ақсабат қағамнегіт, әйеға сығыңыт, болғым тұғыт, өйебіл тірек боларғы тегін барға мақтал бұтын тердебіт. Өссі дөр сылларға оғыларғы тапталарға ұйдаран, сеннергетігер, қос сеннергетігер әрелләқ әркен болын. Беге әйгіне олыс күйске таптығы біттен өрен долгуян тұран әтәлдер, жүкускайттан, сангардан, кебәйеттен оғылары сеннері, қос сеннері.
Суяна силәннәх нәһилеген сайлык бөһөлгөр олоры күндү ини би убайдарын агаларын әһәлләрен браттарын Иван Инакенти Христофорович Слепцовтары юбилейдә күннәренән ис сүрәктәрдән уру әхалтынларына нәгәрдәлән алгыстарын италлар. Убайдар бит 11 оғылы Христофор Афанасьевич Мария Константиновна Слепцовтарга Тынчытығы сүз түрді нағысыллаққа үйіз түрді соғынан сайлық негелі кеттен сүз сүрбе километр ұрақ сытары бұр қайбыт ұчастығыр түрі өбіттірі. Оға тәңгінен ұлаатын үліғет бірді болан негелік ұлыс түрін қайыстывата сайдарын туғығар үгіз сыраларын, күйістерін уақтарын берен. Қасты түгілләк петелетка ударнега социалистическе күректегі күйілаға бәле қағайынларынан болан әлбәк грамата мақтал сұрықтарынан білетен меттірі. Иккен бириден багылан бастын механизатор атын сүген Инакенти отделение бригадиригер совхоз управляющийгер Иван Солбулова тотчуттар сылгыттар бригадидергер тие үйнен сүрбесетте сагыттан ССКП членигер кирен отуттан таксасыл наставнигнан үлелен ол кемнерге кыгыл знамялах силенне совхоз миллионер атын уларыгер тукады тәңнеммет сүдүклаттырын келдерсе бит өңөлөктөр. Слепцовтар утумнарын салган әлбек оғолынан барыларын атақтырғар туруаран үлейт оңыртан олоқ кең артығыр үктеннер біттірі. Төді тұйыс ұсылу белақ,
Tomoron tımnılağ sirge törön ulağıtan ülelen astallar, kotu döydü oloqtoğun serinen seme isayğas maygılağ, ken nelmen tundar kurduk ken köğüsteğ, mağan kardı ıraz duğalağ, oloqotardığılağ tulurda, julurda, ırı kuttağ, jommutunan, ken tuttan turan, sirge tiye sügüriyebit, biyeğe melge kıhamnigıtınan mındır öydöğ sübeğitinen kalın kaqqa suon durda kolobur buolar gıtıgar barğa maqtalbıtın terdebit. İyeli ağağabı tütüye gösterin tutuğan oğuz aspıt, aspıt jetigar barıbıtın tümen ulağan ubaydar büt, yörü kötü körsön, sanabıtın duğutan sürgebitin kötüğün, jolloğ tügenleri sanatağıt. Kündütük sanır jonlar butugar kiil tiit mastı kıtanak durubiyanı, kırcarı bilinmekke, oluq oksuların çugaj jonlup taptallargar uyduran etenge tuvaran, oluruk gütugar bağarabı diyen. Eğerdelerin ıtallar ağız bir götürü bittere, jekergettere, oğuluru, siyenlere, aymaqtara, Usuyanattan, Jukuskaittan, Kangalastan, Kirgiziyattan, Buryatiyattan, Dubaittan. Gün seriger samay kündü, gün kübey iyeleriger, eyağız ebeleriger, Kristina Igorovna Slepcovağa 6-10 dolar üyürülüğe gününen iyiyen koyan duran eti istin eğerdelerin ıtallar. Edirdi erçimlenen, çıgız canın sılas taptalınan kınattanan melci üyere köte sırıt. Gün kübey iyebet, ar toyan ağabıt, Allah'a ciyeterinen, illak cekergen kümüs bihiger altta onu bigen, atak bıdıgır tururan, jolloğ oğu sahibil bebbet. İyeli ihirek, ağalı amarıq sığınğı tihin, olcukta bebit konkuyan, süyükte bebit sügürüyen turan, bağı babastının, mahtal, manıdın anı bütten, kereni kere heliller, oğuları onna senlere. Yeah, you know.